Khrih cu na nunnak laimuril ih a um ahcun ziangkim neitu na si ding. Ni tlun ih ummi nunnak. Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra a si. Johan bung 10 cang 10. Nunnak tlamtlin sung ih nuam awktu na si lo tikah nunnak cu harsa le bang umza in na thei ding. Na thinlung sungah na nunnak cu sullam nei lo le zianghman lo vekin na thei ding. Thlidawi rero vek na si ding. Na nunnak sungah zianghman ṭhansonak umter bet thei lo vek na bang ding. Baibal in hi nunnak cu ni ih tangah a ummi a ti. Ni tang ih a umtu pawl cu Pathian theitu tla an si thei, thei lotu tla an si thei. Hi nun neitu pawl ih khuaruahnak cu leitlun thilri le taksa hrang lawng a ngaihtuah. A cemnetnak ah a nunnak cu diriamnak nei lomi a si ti a hmu fiang. Asinain ni ih tlunah Pathian thawn a um tlangtu ih nun cu cumi vek a si ve lo. Pathian ih umpinak ahcun lungawinak le thinnomnak in a khat. Jesuh in, "Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra," a ti. Hi khawvel tlun ih na nun tikah na thinlung cu vanlam thil ah a si ding ih Jesuh hrangah na nung ding. Ziangahtile ziangtinkim cu amah thawngin amai hrangah sersiammi an si ṭheh timi thutak theitu na si. Na nunnak cu sullam thar a neimi le tumtahnak thar a neimi nunnak a si ding. Ca Thianghlim in Khrih cu ziang hmuahhmuah hlanah a rak um zo ih amah thawn an pehzom awknak thawngin ziangzongza cu umnak hmun an nei cio, a ti. Khrih sungah ziangkim an finkhawm aw. Khrih cu na nunnak laimuril ih na reh a si le na khuaruahnak le tumtahnak cu a duhdawtnak sungah an si thluh. Na nunnak cu kawlawng le zianghman lo men a si lo, Pathian ih ṭhatnak in a khat. Ziangahtile na sung ih Khrih cu sunlawinak a si. Cumi cu mangbangza nunnak, ni ih tlunlam ah ummi nunnak a si. Vanram ah cumi hnak ih mangbangza nunnak neitu na si lai ding.